Akatswiri a zandale komanso ona zochitika mdziko ati nzodabwitsa kuti President Lazarus Chakwera sanaulule zomwe zili mu ripoti la gulu la asilikali ankhondo lokhudza chomwe chinachititsa ngozi ya ndege yomwe inaphetsa Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Akatswiriwa, Mavuto Bamusi ndi Wonderful Mkhutche, amalankhulapo pa dandaulo la Chakwera kuti anthu ena akuwakakamiza kulankhulapo pa zangoziyo, zomwe awiriwa ati ndikamba kuti palibe uthenga woyenera maka kuchoka kwa mtsogoleri wa dziko. Abamusi ati nzokhumudwitsa kuti ngakhale asilikali anapereka ripotilo, aChakwera asankha kulibisa, pomwe aNkhuche ati aChilima ndi enawo anali ogwira ntchito mboma, motero anthu akungoyenera kulankhula motero. Tili ndi ripoti mwalemba Western Guta. Dzulo aChakwera anadandaula ku Mzuzu pamaso pa mafumu a mchigawo chakumpoto kuti anthu ena akuakakamiza kulankhula za ngozi ya ndege yomwe inapha anthu 9, zomwe akatswiriwa aMavuto Bamusi ndi a Wonderful Mkhutche ati nzosadabwisa. Malingana ndi aBamusi, zikungoyenera kuti Purezidenti akangolandira ripoti alipereke kwa Amalawi osachedwanso, chifukwa iye ndiye woyenera kuulula za mu ripotilo. Mmene zinthu zimayenera kukhalira, accountability and state operations, ndikokuti koyenera kuti anthu asamatsekedwe pakamwayi, iwo ndiye pothera nkhani zonse. Ndiye nkhawa imene Amalawi ali nayo ndiyo kuti kuno kwathu ku Malawi pali zitsanzo za maripoti amene amafika ku office kwa President koma amatenga nthawi, mwinanso nkomwe Amalawi amatha kukhala osauzidwa mpaka osaziwanso kuti kodi ripotiyo inathera pati. Mwachitsanzo, ripoti ya kasinthidwe ka kayendesedwe ka boma. Nawo aNkhuche, omwe ndi katswiri wa nkhani za ndale ndi zokhuza moyo wa anthu, ati mtima wa Malawi ungatsike atamva chomwe chinachitika, koma Purezidenti akasankha kubisa ripoti ndikovuta kukhala chete. Umo ndi momwe anthu timakhalira. Ngati sitikumva yankho ya chinthu china chake chomwe chachitika, anthu amabwerapo nkuyikapo maganizo awo. Ndi apurezidenti asadabwe akakhala kuti anthu akulankhulabe nkhani zosiyanasiyana, chifukwa ndi udindo wawo ndithu kuti ripoti ituluke, anthu akhale ndi mayankho enieni. Ngoziyi itangodziwika, Amalawi ambiri akhala akupempha boma kuti lipange kafukufuku wozama wa ngoziyi, komanso pambuyo pake kuti aChakwera aulule ripoti la gulu la asilikali ankhondo. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko lino mchigawo chapakati yati ikugwira ntchito usiku ndi usana pofuna kuthandiza anthu omwe akhala akuvutika kupeza ziphaso zoyendera kuchokera pomwe anthu ena anasokoneza makina a nthambiyi kumayambiriro a mwezi uno. Mneneri wa nthambiyi mchigawo chapakati, a Patrick Msume, watiuza kuti ogwira ntchito awagawa m'magulu ndipo akugwira ntchito usiku wonse posindikiza ziphaso zoyendera. John Paul Kayuni walemba ripoti ili. Pofuna kubwenzeretsa pa nthawi yomwe inatayika, nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko lino yati kugwira ntchito usana ndi usiku kusindikiza ziphaso zoyendera za anthu. Mneneri wa nthambi ya Patrick Msume watiuza kuti dongosololi likuthandiza. Ife ngati ofesi tapeza njira zina zowathandizira ma applicants athu. Mwachitsanzo, tikumagwira ntchito tsiku lonse, timagwira ma shift mpaka na mamawa. Izi zatithandizira kwambiri kuti tizipereka mapasipoti ochuluka kwa anthu komanso kuprinta mapasipoti ochuluka. Mavuto salephera. Mapasipoti, tikusunga mapasipoti ochuluka kwambiri amene anu ake sanazatenge. Koma pomwe tinayendera ofesi za nthambi mchigawo chapakati, tinapeza anthu omwe akudandaula ndi kuchedwa kwa nthambi kuwathandiza. Tinalankhula ndi ena mwa anthuwo. Dzina langa ndine Limton Kazimbi. Ine ndabwera kuno kudzatenga passport. Ndinapangitsa check monga amene amanena kuti tikabwera, amene anapangitsa passport akuyenera kuti azibwera pa check. Ndi ndinacheketsa ulendo woyamba amene unali April. Nditacheketsa ananiuza kuti no, ndipange duplicate. Duplicate ndinapanga, ndinabwesa pa 20 April, ananiuza kuti ndipangenso duplicate, ndinapanganso. Ndaba ndimadikirira kuchoka April fika mpakana June. June so nabwera, andiuza kuti ndipangenso cha duplicate, ndapanganso duplicate iso. Apa ndadikira kuchoka June kufika na mpaka, chifukwa June nabwera pa 20, apa ndabweranso, andiuzanso kuti ndipangenso chani, duplicate iso. Kuti zili pati? Angotiuza kuti ayi, iwe mu system sura sikuoneka. Kumayambiriro a chaka chino, anthu ena anasokoneza makina a nthambi, zomwe zinachititsa kuti isamathandize anthu ofuna ziphaso zoyendera. Apolisi ati ayamba kufufuza kuti azenge milandu anthu omwe akuwaganizira kuti anachititsa kuti dziko lino libetse 750 million kwacha yogulira fetereza ku kampani ya mdziko la United Kingdom ya Bagad Foods mchaka cha 2022. Mneneri wa nthambi ya Peter Kalaya wauza Zodiak kuti akatswiri akugwira ntchitoyi kutsatira langizo la ofesi ya mkulu wa boma yozenga milandu ya DPP. Tindi ripoti la Blessings Kang'ombe. Mchaka cha 2022 dziko la Malawi linabetsa ndalama yokwana 750 miliyoni kwacha zogulira feteleza wa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ku kampani ina yogulitsa nyama ya mdziko la United Kingdom, koma ndalamayi anayibweza chaka chatha. Mneneri wa nthambi ya polisi mdziko lino a Peter Kalaya wati kafukufuku wokhudza kutsekulira milandu anthu omwe anatenga gawo pa izi wayamba tsopano. Ndizoona kuti ifeyo tinawuzidwa kuti tiyambe kufufuza nkhani imeneyi, ma elements amene ndokhudzana ndi milandu pa nkhani imeneja, ndipo ngati apolisi tinapanga comply, tinapanga institute team ya ma investigators imene ikufufuza nkhani imeneyi, ndipo kafukufuku ameneyu akadzatha Amalawi adzadziwa zotsatira zake, koma ndithu tikuyifufuza. Pakadali pano wachiwiri kwa wapampando wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition, HRDC, a Michael Kaiyatsa wati ngakhale kafukufukuyu watenga nthawi kuti ayambe, akuganiza kuti chilungamo chidziwika pa nkhaniyi. Ndi nkhani yabwino kumva kuti apolisi ayamba kafukufuku, ngakhale kuti kwa ifeyo ndi odabwa kuna kuti kafukufuku afika pano, chifukwa nkhaniyi ndi ya 2022, papita zaka 2. Timayembekezera kuti pofika pano munatemba kuti anthu ena ayamba kumangidwa komanso kuzengedwa mlandu. Komabe tiwathokoza polisi kunena kuti ayamba kafukufuku ameneyo. Tili ndi chiyembekezo kuti satenga nthawi yayitali, chifukwa Malawi akudikirira kuti aone chilungamo pa nkhani imeneyi. Nkhani yobetsa ndalama za feterezayo inakakamiza Purezidenti Lazarus Chakwera kuchotsa yemwe anali nduna ya zaulimi pa nthawiyo a Robin Lowe pamodzi ndi wachiwiri wawo a Madalitso Kambauwa Wirima. M'malo mwa Zodiak kuntchewu, ndine Blessings Kang'ombe. Akuluakulu amabungwe omwe si aboma ati kuchepa kwa ndalama zochokera kwa othandiza pa ntchito yolimbana ndi HIV kwadzetsa kufunika kukhazikitsa njira zopezera chuma chogwirira ntchitoyi mdziko omwe muno. Polankhula ku Lilongwe pa mwambo okhazikitsa njira zopezera ndalama za ntchito za umoyo mdziko muno, mkulu wa bungwe la Network of Journalists Living with HIV, JONEHA, a David Kankwamba anati ndondomeko ilimbikitsa njira zatsopano zopezera ndalama. George Kalonga ali ndi ripoti. A David Kankwamba omwe ndi mkulu wa bungwe la JONEHA wati mwa zina ndondomekoyi ikulimbikitsa kuti boma lizipereka ndalama ku zipatala zosiyanasiyana mdziko muno, komanso kuti anthu omwe angathe kulipira adzitha kutero, ndinso kuti kampani zithandizepo ndi ndalama. Chimodzi mwa zimene zili mplani imeneyo ndiyonena kuti kodi makampani amene ali mdziko muno, kampani ina iliyonse imene imagulitsa zinthu kapena imapanga phindu mdziko muno, kaya ndi mabanki, kaya ndi amene amatipasa mafoni, aliyense amene amapanga phindu mdziko muno pogwiritsa ntchito Amalawi pogwira ntchito komanso pogula katundu amene amagulitsa mdziko muno, kodi angathandizepo bwanji kuti ntchito zawo moyo zipite patsogolo? Mawu ake a Rose Nyerenda omwe ndi mkulu za HIV, matenda opatsirana pogonana komanso matenda okhudza chiwindi mu nduna wa zaumoyo ati ndondomeko yomwe mabungwe omwe si aboma akhazikitsa ithandiza kwambiri, poti ikulingana ndi yomwe unduna wa zaumoyo unakhazikitsa pofuna kupeza ndalama zogwirira ntchito zaumoyo mdziko momwe muno. Tikudziwa kuti ku mbali ya zaumoyo wa anthu Malawi muno, boma likupereka ndalama zambiri, komanso pali mbali yayikulu yomwe ikuperekedwa ndi maiko omwe amatithandiza, omwe timati muchizungu ma donors. Koma kupita kutsogolo kofunikira kuti ifenso ngati eni ake ya Malawi tionjezereko ndalama yomwe timayika yomwe imathandizira zaumoyo. Ngati boma makamaka tione kuti tiyikakonso ndalama yochulukira. Mayiko ndi mabungwe omwe amathandiza polimbana ndi HIV AIDS m'mayiko okwera kumene ndalama zomwe amapereka zachepa mzaka zapitazi ndi pafupifupi 674 million monga pofika chaka cha 2020, ndipo dziko la Malawi ndi limodzi mwa omwe akhudzidwa. Malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine George Kalungwe. Bungwe la NGO Gender Coordination Network lati kusowa pafupifupi 8.5 billion kwacha kuti ligwirire ntchito zake pomwe dziko lino likonzekera chisankho chapatatu chaka chamawa. Wapampando wa bungweli a Maggie Kathewera Banda auza atolankhani ku Lilongwe kuti likufuna $2 million zoyambira ntchitozi zophunzitsira amayi kukhala ndi chidwi choyima pa chisankho m'maudindo onse akuluakulu. Tili ndi ripoti lomwe walemba Western Guta. Akathewera Banda ati pomwe dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa, pali kufunika kwakukulu kophunzitsa amayi kuti atenge nawo mbali pa chisankhochi, mpaka kufunika kuti akapikisane nawo m'maudindo akuluakulu. Iwo ati ngakhale pano pomwe zipani za ndale zikuchita misonkhano yosankha adindo, pakufunika ndondomeko zadaladala zomwe zingalole amayi kupikisana nawo kapena kuwapasa maudindo kuti nawonso akhale ndi udindo woyimira anthu. Wapampandoyu wati izi zifunika ndalama zokwanira zophunzitsira anthu onse, zomwe lati likufuna padakali pano ndi cholinga chakuti amayi apasidwe mwayi wopikisana nawo. Iwo awonjezera kuti amayi omwe amafuna kupikisana nawo pachisankho amaopsezedwa ndi kunyozedwa, ndipo pofuna kupewa izi akufuna kuti mchitidwe wogawa zinthu uthe, popeza amayi ambiri amakhala ochepekedwa kuti aziwapatsa zipangizo zochitira kampeni komanso kuwateteza kuti azichita kampeni yawo mopanda mantha. Tikumalandirabe pempho kuchokera kwa azimayi amene afuna kuti ayimire zisankho, so izo tamatidziwa ngati mgwirizano umene takhala tikuthandiza azimayi kale ndi kale. Ndi ndalama imene tikuyifuna kuti igwire ntchito kuphunzitsa azimayi kuti adziwe zinthu zosiyanasiyana zokhudza zisankho. Nde ndalama imeneyi sikuti ndi ndalama yokuti isikangokhala, koma ikagwira ntchito ndithu kuti tikafikire azimayi. Tikamba za dziko lonse la Malawi. Apa bungweli lapempha mabungwe omwe amathandiza pa ntchito zosiyanasiyana kuti apereke thandizo lokwanira ndi cholinga chakuti amayi atenge maudindo omwe nthawi zonse amatenga ndi abambo. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak. Tili ndi zambiri posachedwapa, nkhani pomwepo. Nayi nkhata ya maluwa. Zikafikatu ngati pamenepa, mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiling Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza ya ulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiling Contractors, iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna, ndipo amalola kumapereka pang'ono pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni, kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikepo. Kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza. Yogawa, yogawa, yogawa. Bungwe la Chewa Heritage Foundation, CHEFO, likukuitanani nonse kumwambo wa chaka chino wa Chewa womwe udzachitike Loweluka pa 3 August 2024 m'mudzi mwa Msampha, T/A Chadza, kuyambira 7 koloko mmawa mpaka 5 koloko madzulo. Cholinga cha mwambowu ndikutsegulira malo yomwe CHEFO yagula. Mukafuna kudziwa zambiri, lankhulani ndi a chairman wa organizing committee, Dr Sefren Kumura, pa 0999 878 855, kapena mneneri wa CHEFO a Jime Chikuni pa 0999 218 116. Tiyeni tonse kuti tikasangalale ndi magulu achichewa uku tikudya zakudya zachichewa. Yogawa, yogawa, yogawa. Takulandiraninso. Tionenso mitu ya nkhanizi. Ale adzudzula President Chakwera posaulula zomwe zili mu ripoti la MDF lokhuza ngozi ya ndege yomwe inaphetsa Dr Chilima ndi anthu ena. Nthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko lino mchigawo chapakati yati kugwira ntchito usiku ndi usana. Kazembe wa dziko la Britain wati atola nkhani ali ndi udindo olimbana ndi mchitidwe ofalitsa uthenga wabodza. Ndipo apolisi ku Nigeria agwiritsa ntchito utsi okhetsa misonzi pobalalisa anthu ochita zionetsero. Kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi, a Fiona Rich, wati mchitidwe ofalitsa uthenga wabodza kudzera m'masamba a mchezo ukupereka chiopsezo ku demokrasi ya dziko lino. A Rich anena izi Lachinayi pomwe anakayendera ofesi za bungwe la atolankhani la MISA Malawi ndi ntchito yomanga malo ake atsopano ochitira maphunziro, komwe atsindika kufunika kufalitsa uthenga woona. Iwo ayamikira bungweli ati kamba kuonetsetsa kuti atolankhani akugwira ntchito yawo mwaufulu kuyerekeza ndi maiko ena, koma adandaula ndi kusakhazikitsa zina mwa ndondomeko zothandiza atolankhani kugwira ntchito zawo momasuka. Mmawu ake, wapampando wa bungwe la Golden Matonga wayamikira ulendo wa kazembeyu ponena kuti ndi chitsimikizo choti dzikoli ndi bwenzi la atolankhani komanso ulamuliro wabwino. Izi zabwera kamba kuti ife a MISA Malawi takonza ma meeting ndi akazembe ndi akuluakulu amabungwe amene amathandiza ntchito zachitukuko dziko kuno, kuti tikambirane nawo, tafotokozere zimene tikuchita kuno ku Mtolankhani House. Tili ndi ma project ambiri amene akuchitika. Ena mwa ma project amene tikupanga pakadali pano ndi okhuzana ndi kuphunzitsa atolankhani mwawakonzekeretsa kuti chisankho chizayenda bwanji. Komanso timakhala ndi nthawi ya chisankho timakhala ndi mapulogalamu ngati ma presidential debates amene timayitana atsogoleri a dziko ndi amene akufuna nawo kupikisana pa atsogoleri a dziko kuti azafotokoze mfundo zawo kwa Amalawi. Ndiye panopa timafuna tadziwitsiretu kuti zimene tikukonzekera pa nkhani ya chisankho ndi zotani. Komanso pali ma project ena amene tikupanga kuno ku Mtolankhani House, ngati kuti tikumanga training center. Tikufuna titadziwitsanso kuti kodi training center ili pati, koma zimene tikulingalira kuti izakhale ndi zotani. Mzamalonda, kampani ya CTS Courier yalimbikitsa mtima makasitomala ake kuti katundu awo sadzasowanso kapena kuchedwa kufika, kamba kuti pano anakonza mavuto onse omwe amadzetsa izi. Mkulu wa kampani ya Jacqueline Bokosi wati mavuto analipo kamba kuti galimoto zawo zinawonongeka komanso analemba ntchito anthu aganyu osakhulupirika. Iwo ati izi zimachitika kwambiri nthawi ya namondwe wa Freddy, pomwe galimoto zawo zimayenda kwambiri mpaka kuwonongeka, komanso anthu aganyu omwe anawalemba ntchitowa amaba katundu. Kampani yatsekula ofesi zake zina ku msika wa Nsungwi mu mzinda wa Lilongwe. Zoona, kompanodi anthu akhala akudandaula pa social media kunena kuti zinthu zawo zikumasowa, mwina customer care inakhala ngati yavutirapo pang'ono. Komano nkhani ndionena kuti tinakumana ndi vuto ngati business nthawi imene kunachitika Cyclone Freddy kainayi 2023 manager. Unapezeka kuti tinazipereka ife a CTS Courier kuti ma customers azitumiza zinthu kuti zikafikire anthu amene madera amene anakhuzidwa ndi Cyclone Freddy. Ndiye chifukwa cha chimene chija anthu amabweretsa zinthu zambiri, magalimoto athu amayenda kwambiri, anapezeka kuti magalimoto anavuta. Ndeno sindinatenge kunena kuti ndikhale pansi, ndibwerere mbuyo kapena ndisiye chifukwa magalimoto anavuta. Tinangoitenga kuti ndi mavuto ena yonse amene amapezeka pa business. Ndiye tinapanga sub-hire magalimoto ena amene timagwiritsa ntchito. Munapezeka kunena kuti anthu amene amatithandizirawo amatha kuyima pena pake kutulutsa mapaselo a anthu izozo, ndipo nde ndizoonadi. Komanso nthawi zina amapezeka kuti mwina risiti lathothoka. Likathothoka muja munthu amaona ngati paselo yake yasowa, koma paselo kulibe. Penanso mapezeka kuti makasitomala paselo ikukhala mwina 6 months, nthawi imene akubwera muja paselo sikutani, sikuoneka, kufa timakhala ndi katundu ndithu wambiri. Komanso ndinangoyiwala kufotokoza ujenina ija tinaberedwa. Ofesi yathu ya kuLilongwe inaberedwa, ofesi yathu ya Kanengo inabedwa, ofesi ya Machinjiri inabedwa. Nde panopa tinalemba magadi a masana ndi madzulo onena kuti katundu wa anthu azitetezeka. Ndipo mmodzi mwa makasitomala a kampani ya Elida Kazembe akukhulupirira kuti ofesi zatsopanozi zithandiza kuti azipeza thandizo pafupi. Makasitoma ochuluka, ena akuZuzu, akuBlantyre, akuZomba. Tikamatumiza katundu timayeza CTS. Nde as you can see kuti 25 kuno kuchoka kunoku ukafika mtown one bag ndi 3000. Nawo zoti wagulisa slip-on ya yoti iwe wapezapo kaya 3000 yomweyo, ugwizenso transport kupitira town. Koma apapa mwatibweretsera CTS wamfupi, ndiye ndilokondwa kwambiri kuti mwalimbikitsachi amatha kundigula panopa, chifukwa kuti tikayuza like mabasi kaya ma courier ena amakhala zoti amakhala kodula. Ndiye customer ngati waku Blantyre kuti agule chinthu kunoko amaona kuti price imene akugulira kunoku ndi kuti agule Blantyre komweko. Ndi chimodzimodzi, chifukwa kuti titumizenso, kuti titumize kaya kwina, kukhala zoti kodula, pamene ku CDS parcel ndi kuti kadula ndi 1000. Tsopano tione zamasewero. Kampani ya CIC Insurance yaonjezera mgwirizano ndi FCB Nyasa Big Bullets, momwe kampani izipereka 30 million kwacha ku timuyi pamene Bullets izifalitsa uthenga wa kampani kwa otsatira ake. Mkulu woona zamalonda wa kampani ya Elsa Afonso wati izi achita kamba kuti apindula mu mgwirizano oyamba omwe anasaina mu 2021, ndi chifukwa chake aonjezera mgwirizanowu kuti apitirire kudziwika. Mkulu wa FCB Nyasa Big Bullets Albert Chigoga wayamikira CIC Insurance kamba ka mgwirizanowu ndipo ataonetsetsa kuti uthandize mbali zonse. Bright Kanyama ali ndi ripoti. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets ipitirira kulandira ndalama kuchokera ku kampani ya CIC Insurance Group, pomwe mbali ziwirizi zasainira mgwirizano watsopano wa 30 million kwacha pa chaka. Polengeza za mgwirizano watsopanowu, mkulu woona zamalonda ku kampaniyi a Elsa Afonso anati mu mgwirizano omwe anasainira koyamba ndi timu ya Bullets mu chaka cha 2021 wapindulira kwambiri kampaniyi, ati kamba ka otsatira timu ya Bullets ochuluka, ndipo akufuna kuti apitirire kufikira anthu ambiri. Afonso wati timu ya Bullets yaonetsa kuti ndiyodalirika popititsa patsogolo bizinesi yawo, ati kamba kuti inagwiritsa bwino ntchito ndalama zomwe anawapatsa pachiyambi, ndipo ali ndi chiyembekezo chonse kuti ulendo uno afikira anthu ochuluka kudzera mu timuyi. Ifeyo panopo mmene tasayinirana mgwirizano wa nyowaniso kupitiriza ulendo wathu umene tinayamba kalekale, tikuyembekeza zazikulu kwambiri chifukwa chokuti tikugulira limodzi. Mukukula kumeneku ndikutanthauza kuti Malawi amene samatha kupeza insurance movuta timpeza mosavuta pakadali pano. Mkulu wa FCB Nyasa Big Bullets Albert Chigoga anali munthu wokondwa atasayinira mgwirizanowu ku Lilongwe, ponena kuti iwo achita mbali yawo ngati timu pofikira mulingo onse omwe akufunikira kuti achite mu mgwirizano wa zaka zitatuwu. Ntchito zimene tikuyenera ife tigwire ngati mbali ya mgwirizano umene watibweretsa mu partnership imene ife tikuchita kuti timu ya kampani ya CIC ikupindula ndi ubalewu. Sizongoti ife tisangalale kuti zatere, koma CIC nayonso ipindule pokhala ndi ubale ndi klabu yayikulu mdziko muno, kuti pamene mabizinesi awo apita kutsogolo ifenso tizikhala osangalala kunena kuti zikutheka chifukwa cha ubale umene achita ndi ife a FCB Nyasa Big Bullets. Timu ya Bullets yakhala ikugwira ntchito ndi makampani osiyanasiyana kuchokera pomwe timuyi inasintha kagwiridwe kake ka ntchito kuyamba kuyenda ngati bizinesi mu chaka cha 2017. Pano timuyi ili mu mgwirizano ndi makampani osachepera 6.